Nyan ban beurita hai rakan meutuwah. Tak mampu sediakan uang 15 juta rupiah, rumah bantuan dari pemerintah Aceh untuk janda miskin Sakdiah Ismail dialihkan untuk pihak lain. Kiban meuharam jadah peukateun, perilaku buet dari oknum-oknum nyang meurampok hak rakyat miskin, dirampok hak ureuëng gasien. Nèk tuha nyoe Sakdiah Ismail memang ureuëng beutôi-beutôi gasien. Rumoh gobnyan beutôi-beutôi hana layak huni. Ka diusulkan, ka dipeutamong anggaran jih, ka ditetapkan dalam DPA Dinas Perkim Aceh. Sudah keluar namanya sebagai penerima rumah bantuan, rumah layak huni. Ha? Sesuai dengan namanya dan NIK-nya. Tapi gara-gara hana geujok péng 15 juta, hana mampu. Mungkin nyang mampu akan roh geujok cit. Akhé jih dijok keu gob rumoh nyan. Tapi dalam data dinas nyang teurimong nan gobnyan. Tapi rumoh dibangon keu gob. Kiban meuharam jadah buet, kiban paléh peukateun. Nyoe lagée-lagée nyoe peukateun nyang sudah teujadi seulama ini. Nyoe kon saboh kasus nyoe. Mungken meureutoh boh kasus, bisa beujadi ka meuribée boh. Karena pembangunan rumoh layak huni atau rumoh duafa dari Perkim, dari Dinas Perkim oleh pemerintah Aceh nyoe sudah puluhan ribu. Ha? Lagée-lagée nyoe peukateun. Tapeugah teuk, Aceh termiskin di Sumatera. Kiban termiskin di Sumatera? Ha? Karena para perampok hak ureuëng gasien di Aceh nyoe masih dibiarkan dan dihormati, ha? Berkeliaran bak kantor-kantor, bak kantor Dinas Perkim, bak gedung DPRA, bak kantor gubernur. Nyang padahai perampok-perampok hak ureuëng gasien nyan. Ha. Na agen oknum nyang kerja sama ngon awak dinas, na oknum koordinator pokir anggota DPRA. Nyan peukateun. Ha? Tapeugah teuk. Habéh-habéh pembangunan rumoh duafa. Tiep-tiep thon na pembangunan meuribée boh. Pakon habéh-habéh? Pane habéh? Nyang dibangon kon ata ureuëng beutôi-beutôi gasien, ata ureuëng nyang mampu jok péng 15 juta. Na nyang tadeungoe 20 juta. Nyoe perilaku lagée wét nyoe di Aceh. Jadi kepada pemerintah Aceh, kepada Bapak Gubernur Muzakir Manaf, neutulông bri atensi. Mohon beri atensi, Pak Gubernur, terkait dengan kasus jual beli rumah duafa yang sudah terjadi bertahun-tahun. Semoga, dan harapan kamoe masyarakat, di bawah pemerintahan Gubernur Muzakir Manaf, praktik jual beli rumah duafa ini dihentikan. Ha. Dinas Perkim harus bertanggung jawab atas kasus sesuai dengan berita nyoe. Ha? Kok bisa ini? Ha, aparat penegak hukum juga harus masuk. Jadi Pak Gubernur sigoe teuk neutulông bri perhatian terhadap kasus nyoe, nyoe adalah puncak gunung es. Kasus ini sangat banyak terjadi di seluruh Aceh. Jadi bak masa droeneuh Pak Gubernur, tolong ini dibenahi, tolong ini dihentikan. Meuhan hana guna Ibu PKK Aceh, Ibu Marlina Usman, siat-at geujak kunjungi ureuëng gasien. Meunyoe praktik nyoe masih terus dibiarkan, Ibu PKK ka ana hanya mampu geujak saboh dua. Hana mungken geujak jangkau mandum ureuëng gasien. Ha? Apabila nyoe dibiarkan, adak beuseureutoh triliun teuk jikirém dana otsus oleh pemerintah pusat u Aceh, nyang Aceh tetap termiskin di Sumatera. Karena perampok-perampok hak ureuëng gasien dibiarkan berkeliaran, bahkan dihormati apabila mereka datang ke kantor-kantor pemerintah. Nyan ban rakan meutuwah.